Ngayon tayo apo, dagiti damdamag kan kaya tayo nga ipakamu nga di kalman, mauding aldaw iti Mayo 31, kat National Fisher Folk Day. Daytoy National Fisher Folk Day kat panag-ited iti panagbigbig iti dagitoy dagarud mangalap kan iti kontribusyon da iti gimong Pilipino. So sino ba dagitoy da nga fisher folk? Isuda dagiti mangalap iti baybay, iti karayan, ken uray dagiti adda iti fish ponds da. Kaadwan ken kwada ket marigrigat nga mangalap. Karo dagiti mangalap iti baybay. Kadawyan, babasit nga bangka ti usarda, mano-mano wenno desagwan ti kaadwan, ken adamet ti mano nga adda ti makinada nga bangka. Iti linteg ti mabalin nga pagkalapan daket iti uneg ti 15 kilometro iti taaw para kadagitoy agkalkalap iti baybay. Municipal fishing grounds ti awag ditoy. Tati kagagalad dagiti ramitda ket saanda nga mabailan nga mapan iti ad-addayo ken naununeg a paset ti taaw. Ngem iti mabiit inpalubos ti gobyerno nasyonal nga uray dagiti dadakkel nga commercial fishing vessels ket makakalap iti uneg dagiti 15 kilometro nga municipal fishing grounds. Saan lang nga dayta ti problema dagiti marigrigat a mangalap. Nayon nga riribok ti panagminas iti taaw. Wen, adamot lang ti mining iti taaw saan laeng nga iti kabanbantayan. Daytoy ti panagminas iti magnetite wenno black sand. Igupan dagiti dadakkel a makina nga nakakabil iti barko, daytoy nangisit nga darat. Dagitoy ket mausar para iti panangaramid iti landok. Maburibor ti kadagaan ti taaw. Madadael dagiti pagnanaedan ken pagitlugan dagiti ikan. Uray ti maipanpanakkel nga offshore floating wind farm sa Jay Ilocos a planon ti gobyerno nasyonal nga ipatakder ket may samanen nga peggad iti pangkabyagan dagiti nakurapay nga mangalap. Nakunati may nga fisherman na amuanda nga nasurok 60 hektarya 60,000 hectares. Inem adaras nga kalawa ti munisipyon ti Sagada. Daytoy ti maipatakderan ti ginasot nga windmills. Ngem apay aya nga madanaganda. Itilaeng panawen nga maipatakder wenno construction dagitoy windmills ken dagiti dadumapay nga infrastruktura nga kasapulan tapno agtignay ti windmills ket maiparit nga umasideg dagiti mangalap iti construction site. Naamuan damet lang nga dadakkel nga makina ti mausar nga mangikabil iti anchor wenno pagkaputan dagiti windmills. Maikabil iti seafloor wenno iti kadagaan ti taaw. Tingalawngaw ti makina ket umanayon amang abog kadagiti ikan ta sensitibo ti panagdengeg da. Speaking of aglawlaw, ti ginasot nga palid-palid nga agtaytayek ket makaited iti uni nga distorbo met lang kadagiti ikan. Anyakit din, manmanulang nga ruden ti birok dagiti marigrigat nga mangalap ket maikanda pay tinayon nga problemaen. Ngem, sigun iti gobyerno, daytoy makunkuna nga floating wind farm nga plano nga maipatakder dita Ilocos Norte ket makaited iti linibo nga wattage iti kuryente, gigawatts ti kuryente tapno makatulong kadagiti kinakasapulan para kadagiti dadakkel nga industriya, establisimento ken babalay. Naimbang ngagsapa manen na iti aming nga dumdumeg diti 104.7 FM Radyo Sagada. Dayta ti ababa nga panang ibingay met iti National Fisher Folk Day nga naangay idi kalman wenno panagbigbig iti aldaw nga Mayo 31 akas sa National Fisher Folk Day. Stay with us dito Radyo Sagada para iti music, para iti taniweng kan dadumapay nga liwliwa kan stay tuned para iti
Damdamag Radyo Sagaday, iti oras ti alas 12, itanga aldaw.